82 770 konusu yapalım. İhtiyaç 82 70 anlaşılır. Anlaşıldı efendim, bu ateşler alt tarafında 10. Gel yukarı gel. Ha yukarı bu tarafa da ha. Oldu, bir anlat nasıl oldu olayı. Şömine yanıyordu. Ben de gittim sigara, ekmek alayım diye Orhan Gazi'ye. Geldim, daha kapıya gelmeden duman vermişti. Koştum hemen kapıyı açayım diye, hatta elimi de zedeledim. Kapıyı açamadım. Sonra vurdum odunla, kapıyı açtım. Ama içeri giremedim yoğunluktan. Parladı birden. Zaten içerisi lamberi. Plastik, bir de tahta lamberi komple. Geçmiş olsun. Kartın üstü de tahta. Beton yok yani. Her taraf Geçmiş tahta olsun. Bir de lamberi plastik. 182 75